A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Amin ya rabbal alamin. Faslun tawiki kono pasal suci. Wa yang bagilan sayubiyo. Apa ya kunayen torono iku laka tetep kadene sira. Apa wirdun wirid min qiraatil ilmi kan saking maca ilmu annafi ingkang manfaat apa ilmu. Seyogianya kamu punya wirid membaca ilmu yang manfaat. Apa itu ilmu yang manfaat? Wa huwa ilmin nafi' iku alladzi ilmu yazidu kang nambahi apa alladzi nambahi fi ma'rifatika ing dalem ma'rifat ira. Ma'rifat bidzatillahi kelawan zati Allah wa sifati lan biro-biro sifati Allah wa af'ali lan biro-biro wa af'ali lan biro-biro penggaweane Allah wa alaihi lan biro-biro nikmate Allah. Wa ta'rifu lan kang ngerti sapa sira bihi kelawan Allah. Ngerti ma ing perkara amaroka kang perintah sapa Allah ing sira bihi kelawan ma min taatihi bayane saking taat ing Allah. Wa naha kalan kang nikah sapa Allah ing sira an maksiati saking maksiat ing Allah. Wa yurithuka lan kang akun ala yazid, jadi termasuk sifat ay wallazi yurithuka wa yurithuka lan kan ya Allah wa yurithuka lan kang nyebabi apa Allah ing sira nyebabi zuhdan ing zuhud atau sengit di dunya ing dalam dunya wa raghbatan lan ing demen fil akhirati ing dalam akhirat. Wa yubassiru kalan kang ningalake atau meruhake apa Allah ing sira bi uyubi nafsika lan pira-pira cacate awak ira wa afati ahmalika lan pira-pira kanca boyone pira-pira amal ira wa makayidi aduwika lan kelawan pira-pira sandupayane mungsuh ira. Wahadal ilmu utawi ikilah ilmu iku sabitun kang tetep apa hada fil kitab ing dalam kitab dalam Al-Qur'an was sunnah lan dalam sunnah wa kutubil a'immati lan pira-pira kitabe para imam. Lebih mudahnya lagi waqad jama'ahu lan teman-teman ngumpulake ing hadal ilma sapa al-Imam Al-Ghazali Imam Al-Ghazali fi kutubihi dalam piro-piro kitab Imam Al-Ghazali al-azimatil qadri kan agung pangkate al-kabiratil khatirati lan tegese kang agung pangkate indaman munggo wong lakukan padune man basiratun utawi peningal hati fitini ing dalem agama warusukhun lan tumancep ay indaman lahu rusuh fil ilmi dalam ilmu wa kamalun lan kasampurnan fil yakin dalam keyakinan. Maka dari itu fawalib mongko ngajekno sapa sira ala mutalaatiha ing atase ningali atau matlaah mentelaah ing kutubihi kitab-kitabnya Imam Al-Ghazali ingkanat lamun ono iku laka tetep kadune sira apa himmatun gegayuhan sejo kang kukuh fi sulukit moriqi ing dalam ngambah ing dalan jalan menuju Allah Subhanahu wa taala wa rohbatun lan demen ingkanat laka rohbah fil wusuli ing dalam tumeka
tumeka ila maratibit tahqiqi maring pira-pira pangkate nyatakake. Wa qadir faradat lan teman-teman wis ngijeni apa al-kutubu pira-pira kitab Al-Ghazaliyatu kang bangsa Imam Ghazali apa kutub membeni kutubil muhaqqiqina saking antarane pira-pira kitabe ulama ahli tahqiq ahli nyatakake masalah minas sufiyati bene sing pira-pira ahli tasawuf deweni infirad bil jam'i kelawan ngumpulake wa tahriri lan bersihake wa husuli takfiri lan hasile ngelak penggawe nglabuti fi zaman ing dalam zaman al-qasiri kan pendek apa zaman nggih wa qad faradat al-kutubul ghazaliyah min bain kutubil muhaqqiqin min as-sufiyyah bil jam'i wa tahrir wa husul at-ta'thir fi zamanil qasir. Di pasal ini menerangkan bahwasanya seyogyanya kamu itu kalian mempunyai wirid yang berupa membaca ilmu yang manfaat. Ilmu yang manfaat, ilmu nafi, karena ilmu itu macam-macam. Walaupun hakikatnya yang dinamakan ilmu ya ilmu nafi niku, yang lain hanya sekedar apa cara Imam Syafi'i itu sangune leluhuran. Lah ilmu yang nafi niku didefinisikan alladzi yazidu fi ma'rifatika bidzatillah wa sifatihi wa af'alihi wa alaih. Ilmu yang menambah pengetahuanmu tentang zatnya Allah, sifat-sifatnya Allah, perbuatan-perbuatan Allah, pekerjaan-pekerjaan Allah dan anugerah-anugerah dan nikmat-nikmat Allah. Termasuk man arafa nafsahu arafa rabbah. Termasuk salah satu ulama mengasiri wasyaf'i wal watr. Wasyaf'i lan demi hitungan sing genep wal watr lan ganjil. Maksudnya nopo syafa' wasyaf'i genep niku berarti loro. Jadi dua perbedaan, dua apa ya? Dua perkara yang saling bertolak belakang, sehat, sakit, selamat, celaka, siang, malam, baik, jelek dan sebagainya. Sehingga Allah bersumpah dengan wasyak ini. Itu karena apa? Untuk ilmu yang sangat luar biasa. Karena apa? Ketika kita ingin mengetahui sifat-sifatnya Allah, itu tinggal kita melihat sifat kita. Sifat kita lemah, berarti kebalikannya apa? Kuat, itu lemah. Kita itu dulu kecil, sekarang besar, tua, berarti ada perubahan. Nah, kalau Allah berarti tidak mengalami perubahan. Jadi sifatnya saling berlawanan. Masyaki, double. Nah, wal watr satu. Ganjil satu. Jadi itu sifat kesempurnaannya Allah. Allah punya sifat misalnya kuat, berarti tidak punya sifat ajiz. Allah punya sifat baqa, berarti tidak punya sifat fana. Water sifat. Nah, kalau syafaat ini itu manusia lah, atau itu untuk membandingkan manusia dengan Allah Subhanahu wa taala. Makhluk dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi dengan sifat yang berlawanan. Makanya barang siapa mengetahui dirinya berarti mengetahui Tuhannya. Man arafa nafsahu arafa rabbah.
Baik, intinya Allah itu siapa? Ya, Allah itu adalah zat yang tidak sama dengan makhluk. Oke. Allah adalah sifat yang tidak sama dengan makhluk. Mukhalafatun lil hawadits. Oke. Jadi Allah itu ora yo piye-piye, ora iso dibayangke. Karena bayangan itu makhluk. Ilmune manungsa ya makhluk. Jadi sedulur-dulure ilmune manungsa tentang zatnya Allah, ya tinggal membalik aja. Allah ora ngono kuwi. Karena ilmunya makhluk ya makhluk. Bicara ilmunya Allah, bukan makhluk. Lane arafah nafsahu, siapa diri kita? Orang kurme NKRI boten. Diri kita sudah lemah, kurang, elek. Jenenge lemah, hamba tok niku wis. Atau ciptaan, jenenge ciptaan itu lemah banget. Kalah karo penciptaan ngoten iki. Wis kari malih awake diciptane berarti Gusti Allah sing nyiptane. Awak dhewe iki lemah berarti Allah kuat. Awak dhewe ora kuwasa berarti Allah kuwasa. Ngoten iki. Sifatihi, sifat-sifatnya Allah yang sangat luar biasa. Yang sebagian terwakili oleh Asmaul Husna. Sifat-sifatnya. Terus pekerjaannya Allah itu apa? Wa ma tasya'una illa ayyasha Allah. Ini termasuk pekerjaan Allah. Apa yang mereka kehendaki itu adalah kehendak Allah. Jadi Allah menciptakan hamba sak penggawean. Wis niku tapi ora usah diterusne. Mudah lenger. Nah, yang penting lagi, ilmu nafi itu adalah ilmu yang mengenalkan kepada dirimu tentang apa-apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa ta'rifu bihi ma amaraka min ta'atihi. Ilmu yang semakin memberikan kita atau mengenalkan kita kepada perintah-perintah Allah dan larangan-larangan Allah. Wanahaka maksud termasuk ilmu fikih, dia tahu halal haramnya itu ilmu nafi. Kemudian yang penting lagi wayuritsu kazuhdan fid dunya. Ini syaratnya akeh gitu. Artinya ilmu nafi ini syaratnya akeh. Jadi ono dia belajar ilmu tauhid ya. Ngerti mari zat Allah ini tidak membuahkan apa-apa. Bahkan malah senangnya dunia, orang senang dunia malah senangnya dunia. Berarti kan belum nafi. Jadi nafi ini pun syarat siji alladzi yazidu fi ma'rifatika bidatillah ila akhirih. Yang kedua, wa ta'rifu bihi ma amaraka bi taati wa nahaka an maksiat. Terus yang ketiga, wa yuridu kazuhdan fid dunya wa raghbatan fil akhirah. Ilmu yang menjadikan dirimu itu zuhud di dunia, sengit karo dunia, senang karo akhirat. Kemudian wa yubasiruka bi uyubi nafsik. Termasuk tafsirah, ilmu yang berikan penglihatan pada dirimu tentang aib-aib dirimu. Nggih. Berarti aib wong itu gampang. Ini berarti aib dhewe iki sing angel, perlu ilmu khusus. Itulah termasuk ilmu yang manfaat. Ayo metani wong gampang banget. Jangan ngaji ini ngrungokne wis langsung. Wah, sinyalnya tekan dindi. Wah, ini si fulan. Wah, ini si fulan. Ini si fulan. Kabeh kena kabeh. Padahal dirinya juga termasuk fulan. Tuh, yubasiruka bi uyubi nafsi. Kemudian wa afati a'mali, termasuk ilmu-ilmu yang
mengenalkan dirimu tentang afat atau sesuatu yang akan menghancurkan amal-amalmu atau akan membahayakan amal-amalmu. Bencana-bencana yang akan menerjang amal-amalmu, yang akan menghancurkan amal-amalmu. Termasuk wa makaidi adu, ilmu yang mengenalkan kepada dirimu tentang rekayasa musuh-musuhmu, strategi musuh-musuhmu. Sebab kita itu setiap saat itu perang. Perang dengan musuh yang selama ini sudah menguasai kita. Itu nafsu yang diperkuat oleh pasukannya, yaitu pasukan as-syayatin, setan. Ini pasukannya. Rojone nafsu, pasukannya setan. Cocok. Podo pintere, podo biji. Sedangkan kita baru membangun kekuatan, ini kekuatan akal yang didukung oleh para malaikat. Ini kan pendatang baru yang tadinya sudah dikuasai. Ini kami cilik, ini dikuasai nafsu. Nafsu sudah menguasai. Nah, begitu gede mulai timbul akal, mulai belum ngaji, akalnya tambah pintar. Jadi ngerti, oh ini ternyata negara kita sedang dijajah. Anggota niku. Oh ternyata kita hanya diperbudak oleh penjajah kita. Nah, kan sulit bangun kekuatan itu. Mulai wis ada kekuatan baru kita perangnya leren-leren. Mulai kesel tenan kudu 100 strategi itu harus matang benar. Nah, inilah yang diperlukan adalah ilmu yang nafi, ilmu manfaat ngoten niku. Ya Allah. Inilah ilmu yang manfaat didefinisikan oleh Ibadullah peniku. Ilmu yang menambah dirimu tentang kemakrifatan kepada zatnya Allah, sifat-sifatnya, pekerjaannya, dan kenikmatan-kenikmatannya. Satu, jadi tentang ketauhidan lah yang kedua. Yang kedua, fikih. Ini ta'rifu ma amaraka bihi taati wa nahaka an maksiyati. Syariah. Wa yuridu kasum dan fid dunya wa rubatan fil akhirah ilmu tasawuf. Termasuk ilmu tafsirah bi uyubin nafs. Ilmu yang memperlihatkan kita tentang aib-aib diri kita dan afatnya amal dan rekayasa para musuh. Nah, ilmu ini sudah ada, sudah tertuang semuanya dalam Al-Quran dan As-Sunnah, plus kitab-kitabnya para imam kita. Nah, dari ilmu yang tersebar dalam Alkitab, As-Sunnah dan Kutubil A'immah ini dikumpulkan oleh Imam Al-Ghazali dalam kitab-kitabnya yang luar biasa, sangat luar biasa sekali kitab-kitabnya, ilmunya sangat tinggi sekali. Menurut orang-orang yang punya basirah fikih, penglihatan mata batinnya itu memang tajam dalam agama, bisa melihat betapa mahalnya, betapa besarnya pangkat dari kitab-kitabnya Imam Al-Ghazali. Bagi orang-orang yang lahu basirah fiddin, walahu rusukh fil ilm, walahu kamal fil yakin. Itu pasti melihat kitabnya Al-Ghazali itu sangat luar biasa. Maka dari itu asli diomongin ngeten iki pripun? Mbak Abdullah iki ngandani iki lho obat paling apik. Aku ngerti sampean duduk apoteker. Nggih, sampean duduk ora tau sekolah farmasi. Ini kita kandhani manuto kowe. Obat paling manjur lek kowe sakit gigi iki wae. Udunen iki wae, wis cukup siji wae. Panu barang wis siji ya. Tak kandhani iki lho mandi banget. Iki menurut para ahli, para dokter ini lagi tak kandhani. Lek kowe kon mikir dhewe ora sanggup.
Nggih. Dan iki kandhani Imam Abdul Al-Haddad wis Imam Ghazali bagi para pakar-pakar ilmu, itu dokter-dokter ahli dari Eropa maupun dari Jerman memangane mengatakan wah top resep Imam Ghazali. Wis makanya fawadib ala mutolaati. Wis kuwi wacanen tenanan, dipelajari tenanan. Yen kowe kepengin, yen kowe gelem ingkana telakahim himmah fi suluki thariq baru batun fil usul ya. Kalau kamu pengen punya himmah, pengen naik, ingin mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, ingin naik derajatnya, itu resepnya. Terus bocoran resep Imam Ghazali ini resep yang paling top, dan resep-resepnya Imam Ghazali itu memang luar biasa, istimewa. Di antara kitab-kitab yang lain, resep-resep yang lain, ini paling istimewa itu resep Imam Ghazali. Yo sangat komplit, jami, sangat komplit. Kemudian tahrir, jadi masalah itu sangat terperinci sampai diudari, udara yang ngoten. Tahrir niku wis diudari, dipetani, diayai tenan ngoten iki lho. Disaring tenan. Lah, yang istimewa lagi wa husulut ta'thir fi zamanil qasir. Memberikan pengaruh dalam jangka waktu yang pendek. Jadi cepat. Top. Misalnya Ghazali top banget. Manjur tenan, cepet mari ini. Itu kalau memang pengen waras, pengen awak dhewe iki edan, junun itu tak pirang-pirang, termasuk edan ya awak dhewe edan tenanan. Kenapa? Kita tahu. Kayak ngene lah. Awak dhewe bangun nang dhuwur banyu. Mungkin biaya akeh ya bangunnya ra wujud to. Karena ke batu jemplung, isoke hilang ngoten niku. Bangun di atas gelombang. Ya iso. Lah awake bangun dioyok-oyok donya padahal donya arep ilang. Lah dioyok terus akhir jelas ono, malah ditinggal. Edan to. Ra waras lah. Lah iki. Qad khalaqnal insana fi ahsani taqwim tsumma radadnahu asfala safilin. Memang manusia itu diciptakan, insan itu diciptakan memang sempurna sekali. Itu yaitu alam ruh, itu suci. Kemudian terjunkan sampai ke asfala safilin, paling rendah di dunia ini. Ya, tempat yang paling rendah. Asfala safilin. Yang bisa naik lagi, bisa bangkit itu siapa? Illal ladzina amanu wa amilus shalihat. Orang yang beriman dan beramal saleh, itu baru dia akan keluar dari asfala safilin. Nah, kalau gue pengen munggah, sebab kita itu fi asfali safilin. Pengen munggah, resepnya pengen cepat munggah, jadi memang Ghazali. Resep yang Ghazali paling top, cepet, manjur sekali. Cara liyane resepnya ini diminum seminggu, 7 hari, ini sehari 3 kali. Imam Ghazali ini cukup 3 hari, sembuh. Ya Allah, di asfali safilin. Kalau asfali safilin, dia diturunkan ke tempat yang sangat rendah, yaitu ke tingkatannya bahimah. Bahimah isi lumayan sakni sore bahimah. Bahimah mending. Bahimah kan wis nuruti nafsu to, nuruti syahwat to.
Leh mangan kawin wis mbusuk kowe tumpaki niku. Tapi oke lah, wajar karena tidak punya akal. Lah menungso duwe akal kok ngono kuwi kan luwih nemen berarti. Wis safiline wis ndek iki aspal luwih ngisor maneh. Aspal safi. Ketoke setan duwe kalah karena apa? Ya setan pancen ora duwe iman karuan wis memang diucapan jadi memang penggaweane bodho. Lagi masih punya kesempatan dikei senjata, dikei anugerah luar biasa berupa akal. Kok ora digunakne dibuang begitu saja, malah ngetutne setan. Berarti kan teman. Lone asfala sambil itu surah sore derajat yang lebih di bawahnya sudah tidak ada, paling tetean pol ya. Nah, mulanya lek pengen munggah naik dari itu illal ladzina amanu wa amilus sholihat. Iman. Nggih. Alladzina amanu wa amilus sholihat. Iman dan amal baik. Jadi orang kudu iman tok, orang kudu hakikat tok, yo amal yo syariat. Nggih, kudu loro ra iso siji tok. Pun nggih wa Imam Ghazali utok wa alai kalam tepono sapa sira bil iksari kelawan mekehake ning qiraati kutubil hadisi saking maca pira-pira kitab hadis wa tafsir lan kitab tafsir wa min mutalaati kutubil qaumi lan saking matlaah atau ningali pira-pira kitab kaum amatan haleng umum. Kaum niku maksudnya kaum sufi maksudnya nggih. Bahasa al-qaum niku kaum as-sufi. Fa inna dzalik rasdune mkono mutalaatu kutubil qaum amah iku fathun pambuka amun kang sumrambah fatah wasulukun lan ngambah dalan tamun kang sampurna pasuluk. Karena kola kaya oleh dawuh sapa ba'dul arifina setengah pira-pira arifin. Walakin yang bagi tetapi ini sayuk yo laka kadene sira apa antah tariza. Yen to rumangsa sapa sira min mutalaati ma saking matlaah ing kitab yastamilu kang mengku apa ma min rasailihim bene saing pira-pira risalah al-qaum. Berarti ma isne risalah mutolak min mutolaati ma saking matlaah ing risalah yastamilu kang mengku apa ma min rasailihim bene saing pira-pira risalah al-qaum mengku alal umuri ing atase pira-pira perkara al-ghamidati kang samar apa umur wal haqaiqi lan pira-pira hakikat al-mujarradati kang den mligekake apa haqaiq. Hakikat yang murni tanpa ada keterangan atau tanpa ada tamsil. Wa hadhil asya'u utai kila pira-pira perkara yakni sing kitab sing mengku kepada al-umur al-ghamidah itu tujadu dan temu hadil asya fi aksari mu'allafati syekhi Muhammad ibn Arabi ing dalem akeh-akeh pira-pira anggitane atau kitab kang den anggit Syekh Muhammad ibn Arabi. Wa fi syai'in lan ing dalem suwiji-wiji kang kedhit min rasailil imam kang saking pira-pira risalah al-Imam Al-Ghazali. Imam Ghazali kal Mi'raj gitu kitab Al-Mi'raj wal madnun bilang kitab madnun be wal madnuni bilang kitab madnun be. Nggih. Waqad dzakara lan teman-teman nutur sapa Syekh Zaruq fi taksisil qawaidi dalam
kitab Taksisul Qawaid, nutur qaidatan ing qaidah fit tahdziri ing dalem medekake atau apa namanya, agar waspada maksudnya tahdzir minal kutubi saing pira-pira kitab allati tajri kang lumaku apa al kutub hadal majra ing dalem ikilah nggon lumak parajikha mongko ngrujuk sapa sira ing qaidah insyi dalam karep sapa sira. Tapi walam yadkur lan ora nutur sapa Syekh Zarruq fi jumlatiha ing dalem golongane qaidah mesti kutub allati tajri hadal majra ora nutur muallafatis Syekh Abdul Karim Al-Kailani ing pira-pira anggitane Syekh Abdul Karim Al-Kailani. Kenapa li'annahu? Bukan karena kitabe ora apa-apa ning karena apa li'annahu krasdune Syekh Abdul Karim iku mutaakhirun ulama akhir kan akhir-akhir. Nah, padahal wa muallafatuhu utai pira-pira kitab atau pira-pira anggitane Syekh Abdul Karim min indi akhiriha awit saking sandinge akhire kutub atau muallafat iku mimma saking kitab yang berikan sayu wa paling tirozul maksamiha anha saking ma isaron krono dinginake lis salamati maring selamat. Nggih. Fa in qala mengkalamun ngucap sapa alqailu wong kang ngucap labas alayya labasa ora ana kemelaratan iku alayya ing atase ingsun fi mutalaatil kutubi ing dalem matlaah pira-pira kitab hadi kang ikilah kutub yakni kitab-kitab sing mengandung sesuatu yang seharusnya tidak dituang dalam kitab kalau li anni krasune ingsun iku akhudu ngalap sapa ingsun ma ing perkara afhamu kang paham sapa ingsun iman wa usallimu lan masrahake sapa ingsun ma ing perkara la afhamu kang ora paham sapa ingsun iman. Lek ana wong ya lha kula mboten napa-napa ngaos kitab-kitab ngoten niku kanten nek kula niku lek paham niku kula pendet lek mboten nggih kula pasrah ngoten mawon mboten kula utak-utik nggih liqa ilihi maring wong kang ngucap ing labak saya lahiri kila den ucapake kila den ucapake lahu maring qail qad ansafta temen-temen gawe adil sapa sira qad ansafta ya apik tapi wanahnu utawi kita iku innama nakhsha ing pestine kuwatir sapa kita alaika ing sesira muatirake mimma saking perkara tafhamu kang paham sapa sira imma kuwatir nek antafhamahu ing yen to paham sapa sira imma ala beri wajihi ing atase liyane dalane imma fatadillah mongko sebabe sasar sapa sira an sawa isabiri saking dalan kang jejeg kama waqa'a kaya oleh tuwi apa dalika mungkono dolal li aqwamin kadene pira-pira kaum akafu kang padha netepi sapa aqwam ala mutalaati hadhihi kutubi ing atase matlaah ikilah pira-pira kitab akhire fasaru mongko dadi sapa aqwam dadi iku fi zindiqatin ing dalam fi zindiqatin ing dalam zindiqah nggih dadi kafir zindiq wa ilhadin lan ngangasi qalu lan padha ngucapake sapa aqwam bil hululi kelawan manggon wal ittihadi lan manunggal fala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim wa alika bil iksar min qiraati kutubil hadis dan sebaiknya kamu itu memperbanyak membaca
kitab-kitab hadis, kitab-kitab tafsir, karena itu untuk futuh. Kabar futuh di kalamil aziz, di kalamillah, di kalamil rasulillah. Terus lagi wa min mutalaati kutubil qaum, dan matlaah mempelajari kitab-kitabnya kaum. Kaum ini biasanya bahasa al-qaum itu kaum sufi, secara umum, karena itu akan menjadikan kita fatah secara umum, terbuka secara umum, dan suluk menapaki jalan secara sempurna, sebagaimana yang diungkapkan oleh sebagian arifin. Akan tetapi seyogianya bagi kamu itu untuk hati-hati. Awaslah, jangan waspada, jangan matlaah kitab-kitab atau risalah-risalah yang mengandung sesuatu yang rumit dan hakikat-hakikat yang murni, yang belum ada keterangan yang dilanjut, lah hakikat yang terlalu dalam. Nah, hal-hal demikian ini bisa ditemukan di sebagian besar kitab yang dikarang oleh Muhammad Ibnu Arabi, Syekh Muhammad Ibnu Arabi, dan dari sedikit kitabnya Ghazali, yaitu kitab Al-Mi'raj wal Madhun Beh, dua kitab itu. Dan lebih banyak lagi telah disebutkan oleh Imam Zarruq atau Syekh Zarruq dalam kitab Taksisul Qawaid. Ada kaidah yang di situ menerangkan tentang kewaspadaan dari kitab-kitab yang mengandung isi seperti tadi, yakni mengandung keterangan yang perkara-perkara yang sangat rumit, yang sangat dalam, yang sangat tinggi. Kalau mau panjenengan yo cari kitabnya, diteliti kitab apa saja yang tidak boleh dibaca. Nah, tapi di situ Imam Zarruq, Syekh Zarruq tidak menampilkan kitab-kitabnya Syekh Abdul Karim Al-Kelani. Bukan berarti kitabnya itu aman-aman saja, tapi karena kurunnya beda, lebih duluan Imam Syekh Zarruq, jadi tidak masuk daftar. Padahal sebagian besar, bahkan hampir keseluruhan karangan Syekh Abdul Karim Al-Kelani itu termasuk mimma yang berfilis anha, termasuk kitab-kitab yang isinya harus kita waspadai lah, karena kita mencari selamat, isaron selamat, mencari selamat. Nah, kalau ono wong sing ya, belum betul nopo-nopo, kalau namun sing paham-paham mawon sing kula pendek nek mboten kula tilar, kula jane, kula pasrah, mboten kula angen-angen. Oh nggih, saya jawaban, saya niku, saya sing paham, diambil sing ora wis dinene opone, ora usah dipikir, ora usah jeruk-jerukne. Niku pun saya, ning kula kuwatir. Kuwatir napa? Sing mbok pahami salah. Orang salah paham, pahami salah. Rumah saya wis paham, ning ternyata pahami salah. Ya, salah paham masih bisa diluruskan, ya, di tengah-tengah. Oh, hanya terjadi kesalahpahaman, bisa diluruskan, bisa di tengah-tengah. Lah wis dianut wis pahami salah lah niku. Rumah saya wis paham banget, ning ternyata itu salah. Itu yang saya khawatirkan. Kita khawatirkan demikian. Sing akhirnya nanti akan tersesat seperti yang terjadi kepada orang-orang yang mempelajari, mendalami kitab-kitab demikian. Akhirnya mereka menjadi kafir zin gitu. Dan mengingkari agama, ilhad. Sing akhirnya ono salat daim, ngoten niku. Salat cukup dibatin, ngoten niku. Nggih. Wa qalu bil hulul wal ittihad manunggaling kawula Gusti barang ngoten niku. Wala haula wala quwata illa billahil azim. Alhamdulillah. Jadi kita ning hati-hati matlaah
sing diwulangne ngoten niku mawon mun entek wektune kok ya. Nggih. Sore masalah kita takbir, bengi maca hikam, isuk maca Quran, masalah hadis, wah entek wektune. Mun dadi aneh-aneh golek kitab sing ruwet-ruwet ngoten niku. Nggih. Lan wiridan Bukhari ngoten mawon, Bos. Quran Bukhari itu kitab hadis, Quran dan hadisnya. Nah, nanti fikihnya so ihya wis ampuh banget dengan rasa beda angel-angel boleh kitab-kitab sing ruwet-ruwet ngoten niku. Ya Allah. Nggih faslun ila huna wala ansab al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. Qabbalallahu minkum. إنا منكم تقبل يا كريم.